Azul. Ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer srid-agi seg Tizi Uzzu, Tizi Uzzu i tettwalim akka ass-agi-ni, d ass icebḥen, d ass anda d iṭij, tagnawt teṣfa akken iwata di ṣṣbeḥit-agi-ni, d ayen i neḍmeɛ i tmeddit merra, imi ad d-tili tikli akken ttilint tikliwin mkul ass n lǧemɛa acḥal ayagi tura, bac akkenni ad ssiwḍen Yizzayriyen ad beddlen imahat le système politique ur sen-yeɛǧiben ara, i ten-iḍurren, akken t-id-qqaren di tikliwin-agi d-yettilin di tmurt n Lezzayer merra, di temdinin-ines, ama d timeqqranin, ama d timecṭaḥ, gar-asent Tizi Uzzu, anda i d-rezzun waṭas n lɣaci, mkul ass n lǧemɛa, ttemlilen-d di tama n tesdawit n Mulud At Mɛemmer, rrif n tesdawit n Mulud At Mɛemmer, neɣ zdat tewwurt-ines, neɣ seddaw-as, deg umkan umi qqaren rond-point du 20 avril zik, anda syenna ttalin-d alamma d talemmast n temdint, di tlemmast n temdint ttkemmilen tura alamma d amkan umi qqaren la bougie neɣ tacemmaɛt, tacemmaɛt anda i sersen ismawen imeɣrasen i yefkan idammen-nsen ɣef akken ad teḥlu tmurt n Lezzayer, ad tawi timunent-ines neɣ l'indépendance-ines. Ihi ass-agi, bla ccek diɣen ad d-rzun aṭas lɣaci n yemdanen, neɣ ad d-rzun imezdaɣ, neɣ mačči ḥaca imezdaɣ, ad d-rzun même uya di tudrin ɣer temdint n Tizi Uzzu, bac ad d-tili tikli nniḍen, tikli i unadi akken ad tbeddel tmurt-agi-ni tikli-ines, axaṭer mulac tettuɣal ar deffir akkagi. Ihi akka tettwalim di temdint n Tizi Uzzu, kulci ileḥḥu akken iwata, yetteddu akken iwata, ur yelli ara kra n uɛekkiṛ di tṣebḥit-agi-ni. Akka tettwalim, donc, d talemmast n temdint, rrif ujardin, centre-ville, jardin umi qqaren square 1er novembre, anda i d-rezzun s waṭas diɣenni, ar daki i d-ttemlil la marche mi ara d-tili, ad d-taweḍ ar dakini, u ad tkemmel ɣer d akessar ar tama n tcemmaɛt. Ttwaliɣ yiwen yenna-yaɣ-id, Ḥakim Lunis, bonsoir. Ṣṣbeḥ-agi kan i walaɣ di Facebook, nnan-ak ma yenna-yak-id yiwen bonsoir di tṣebḥit dagi ɣur-wen, lmeɛna-s wakini di tama n Marikan neɣ anda nniḍen yettɛic, ass-nni kan Ḥakim Lunis, bonsoir, imi i ɣ-d-yenna ayakini s ttawil n Top Chat akini i d-yettabaɛen la vidéo-yaki i tettwalim en direct srid seg Tizi Uzzu. D acu ara d-nini? Ad d-nini kan, ncallah kullec ad iɛeddi akken iwata, ad d-nuɣal yid-wen umbeɛd, ad d-nawi awal yid-wen akka ɣef tsaɛet neɣ ɣef lewhi n 11, ad d-uɣaleɣ s yiwen srid nniḍen, anda ad nefteḥ timacinin, ma tebɣam ad d-tessiwlem, u ad d-tinim d acu i tettwalim di tikliwin-akini, ar wanda ara ɣ-ssiwḍent tikliwin-akini, ad nwalit ar wanda ara neffeɣ. Neẓra kan ɣer tama n Lezzayer, waqila yeṣɛeb uɛeddi ar Lezzayer bac ad d-kkin yimdanen di les marches, imi ssrabes, ama la gendarmerie, ama wid la police, waqila qwan ibarajen, u dayen iṣeɛben tikli bac ad iɛeddi yiwen ɣer Lezzayer, akken i d-yekki di tikli ara d-yilin di tlemmast n Lezzayer. D acu kan, ttṣawer i d-yeffɣen ṣṣbeḥ-akini, llan wid i iɛeẓẓren deg umkan di la Grande Poste, ɛeẓẓren deg umkan, ttrajun, qqimen dinna, bac akkenni ulac wara ten-iqerɛen, bac ad rzun, ad manifestin deg umkan. Ffɣent-d les vidéos, mačči d yiwet, mačči snat, di Facebook. Agdud azzayri yebɣa ad d-yini awal-is, d netta i ara d-yinin awal-is, d netta ara d-ixeyyren wid ara t-iḥekmen. d lḥeqq-nsen, d lḥeqq n ugdud azzayri ad yessiweḍ ar waya, ncallah ad yessiweḍ ar waya, mebla iɛekkiren, mebla ayen i d-iɛekkiren i nwulef ttilin-d ɣef waya, uqbel aya tettili-d la fraude, la fraude-nni i ihelken tamurt, la fraude i yessalayen yir mdan ar leḥkem, umbeɛd iḥekkem mebla leɛqel, mebla la compétence, u d ayen i ɣ-yettaǧǧan nettuɣal gar leǧnas ar deffir di kulci. Ay am mi nessaweḍ taggara-yakini, neqqel d nekkni gar ineggura gar leǧnas. Yeɛǧeb tamurt n Lezzayer yesɛan irgazen mačči d kra. Ihi, ncallah kan kullec ad iɛeddi akken iwata, akken qqaren s talwit, talwit, silmiya, silmiya, ur ilaq ara yiwen ad yuqem, ad yessiweḍ ar la violence neɣ ala, ayakini ur ilaq ara ad d-yili. Ihi, akka tettwalim ihi, nniɣ-awen, srid seg Tizi Uzzu i d-tettwalim ttṣawra-kini, ad d-nuɣal taswiɛt, ad d-nawi ɣef wayakini merra, anda tzemrem, imahat ula d kunwi, ad d-tinim awal-nwen, ad d-tinim d acu i tettwalim ɣef waya. Tanemmirt, ar tufat.